Nā, kua tohua he kaikōmihana hei whakatikatika i ngā raruraru o tētahi kura kaupapa Māori i Kirikiriroa. Kua tohua a Hēmi Rau, te tāhuhu rangapū o mua o Tainui, ki te kura kaupapa Māori o Te Ararima, whai muri iho i tētahi pūrongo e mea ana kāre i te tika ngā mahi a te uepu o te kura me te tumuaki o te kura. Kei te tākaro tonu ngā tamariki o Te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima. He ahakoa kei tua i te awe māpara, ko tētahi kura kua noho te papa ki te arotake me te whakaparahako. Me āta titiro te tumuaki ki a ia, me āta titiro ngā kaiako ki a rātou anō, mehemea he hua kei roto, ka taea e tātou te whakatau. Nō te Akuhata he mea karanga te Tari Arotake Mātauranga i te nui o ngā raruraru i waenga i ngā kaimahi, te poari me te tumuaki. E ai ki tā rātou pūrongo, kāore te poari i te whakatutuki tika i ana kawenga kāwanatanga, arā, i ana mahi whakahaere i te kura. Tuia atu ki tēnā, he āwangawanga tō rātou mō te kaha o te tumuaki ki te ārahi i ana kaimahi. Me noho tahi mātou, kōrero ai, wānanga ai, kimihia te hua. Mehemea ka taea te whakatau tērā, ka taea tātou te manaaki i ngā mokopuna tamariki o te kura nei. E ai ki a Hēmi, ka mau tonu i te tumuaki, arā i a Jason Kereopa tāna mahi. Inanahi i tētahi reta ki te whānau, I whakamihia e Hēmi ngā mahi moni me ngā mahi whakaako a te kura. Heoi, hei tāna, kāore anō kia tau ngā take a ētahi kaiako. Kei te huri rātou ki ahau kia whakatau ai i a rātou nawe, i a rātou pātai i pātangia ki te poari engari karekau he whakautu. E whakapaetia ana kei te whai whakaaro ētahi mātua ki te tango i ā rātou tamariki. Ko te kōrero a Hēmi, ka upoko pakarū rāua ko te tumuaki kia kōkiri whakamua ai a Te Ararima. Kīngi Kiriona, Te Karere.